Le damos la bienvenida a Prediquemos, un podcast sobre la predicación, el liderazgo y la teología pastoral. Con ustedes, el Dr. Pablo A. Jiménez. Un sermón es un discurso sagrado que expone o proclama el mensaje del Evangelio. El sermón es un evento que ocurre cuando alguien presenta el mensaje cristiano ante una audiencia en el contexto de la adoración cristiana. El sermón cristiano se desarrolló en diálogo con la Biblia y con la retórica grecorromana. Por un lado, el Nuevo Testamento recoge fragmentos de sermones de la era apostólica. En el libro de los Hechos de los Apóstoles hay varios fragmentos que siguen el mismo patrón. Comienzan con un texto del Antiguo Testamento. Afirman que ese texto es una profecía que se ha cumplido por medio del ministerio de Jesús de Nazaret. Presentan a los apóstoles como testigos de tal cumplimiento. Por eso, una de las frases que usted escucha una y otra vez en el libro de los Hechos de los Apóstoles es: nosotros somos testigos. Y finalmente, estos sermones que aparecen en el libro de los Hechos llaman a la audiencia al arrepentimiento y a la conversión. Y eso lo podemos ver, por ejemplo, en Hechos 2, 14 al 41, 3 del 11 al 26, 7 del 1 al 53, 20 del 24 al 43. Siguiendo estos modelos bíblicos, la iglesia entendió que todo sermón debía presentar o comentar el mensaje de por lo menos una porción bíblica. Pero por otro lado, la segunda influencia que tiene la predicación es la retórica griega, el arte de hablar entre los griegos y los romanos. Y aquellas personas que estudiaban cómo hablar en público, la retórica, en los tiempos de los griegos, encontraban que en aquel momento se afirmaba que un discurso debería tener 3 secciones básicas. En primer lugar, una introducción cuyo propósito era ganarse la confianza de la audiencia. En griego, el ethos del discurso. En segundo lugar, en el cuerpo del sermón se presentaban las razones, se apelaba a la razón. En griego, logos. Y en tercer lugar, en la conclusión, se apelaba a las emociones, tratando de mover la voluntad de la persona. Y a eso se le llamaba pathos. Por lo tanto, la iglesia cristiana se apoyó en este modelo para desarrollar lo que se conoce como el sermón de la triple apelación. Este es un sermón que divide su exposición en 3 partes, hablando a la razón, al corazón y a la voluntad. Y en parte eso explica por qué muchas personas dicen que un sermón debe tener 3 puntos. No es que deben ser 3 sermoncitos hilados, no. Es que todo sermón debe apelar a la razón, debe apelar al corazón y debe llamar a la acción, apelando a la voluntad.